Mudah-mudahan naik. Nah, tuh miring tuh. Ih. Assalamualaikum bro, ketemu lagi di channel saya, channel DT Adi 2 sorry, agak belepotan. Assalamualaikum guys, selamat berjumpa kembali di YouTube channel Adi DT 29. Ya, seperti biasa di video kali ini lanjut dengan penjemputan buah atau penjemputan TBS di, kalau kami sini bilang Afdeling 5 atau divisi 5 ya. Saya di divisi 5 ini 1 minggu, dari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat sampai Sabtu di Afdeling 5. Nah, minggu depan diputar lagi entah itu Afdeling berapa, Afdeling 3, 4 dan seterusnya seperti itu. Oke, di hari ini agak keliling-keliling jemput buahnya, jemput TBS nya. Sudah 1,5 jam tadi, dari jam 9, sekarang sudah jam 10.23. Oke, yuk tonton terus video saya sampai selesai, dan jangan lupa di subscribe, like, komen, dan share ya. Oke guys, sekarang kita coba ya. Kebetulan kemarin hujan dan jalan agak sedikit licin, mudah-mudahan bisa naik. Oke, doain ya. Oke, oh mantap, bisa naik. Sip, jadi ada buah 2 TPH ditinggal. Coba kita mundur aja. Ya, setelah tanjakan tadi ada turunan lagi, dan jalannya agak cukup licin ya. Oh, di sebelah kiri ada buah juga. Jadi guys, setelah turunan ini ada tanjakan lagi tuh. Mudah-mudahan bisa naik lagi. Tadi udah nggak bisa mundur lagi, naik. Cik. Belakang kah? Tuh, lihat Pelodi ini lagi ngapain. Pipis. Mudah-mudahan naik. Badan saya pegangan kuat. Licin ya. Ya mampu, Terage Auto tuh mampu deh.
tuh miring tuh. Alright. Oke guys, kita cek satu jalan lagi. Setelah satu jalan ini kita akan kirim ke PKS. Oke, ikutin terus ya. Oke, ini blok terakhir ya, jalan terakhir Buah. Jarak antara TPH 1 dengan TPH yang lainnya agak jauh. Jadi tadi saya sempat muter dan nggak bisa merekam. Mundur sekitar 200 meter. Itu TPH terakhir. Nah, Buah terakhir. Oke. Jika kalian suka dengan video ini, silahkan subscribe, like, komen, dan share ya. Oke, sampai bertemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum.